Hello everyone and welcome to lesson number 23. In this lesson, we're going to learn different food and drink words and continue practicing how to describe your likes and dislikes. So let's start. Listen and repeat after me. Vesi, Water, tee, tea, kahvi, coffee, mehu, juice, limu, soda, soft drink, lihapullat, meatballs, pihvi, steak, kana, chicken, kala, fish, lohi, salmon, keitto, soup, vihannes, vegetable, riisi, rice, peruna, potato, tomaatti, tomato, spagetti. spaghetti. Mikä on sinun lempiruoka? What is your favorite food? Mikä on sinun lempijuoma? What is your favorite drink? Lempijuomani on kahvi ja lempiruokani on lohikeitto. My favorite drink is coffee and favorite food is salmon soup. Tykkäätkö lihapullista? Do you like meatballs? Kyllä, tykkään lihapullista. Yes, I do like meatballs. Etkö vihaa teetä? Don't you hate tea? Ei, en vihaa teetä. No, I don't hate tea. Note the different endings. Minä pidän kahvista. I like coffee. Minä en tykkää kahvista. I dislike coffee. Minä rakastan kahvia. I love coffee. Minä vihaan kahvia. I hate coffee. For more information about the endings, you can check the lesson 22. Now it's your turn. Pause the video and use the phrases to describe whether you like or dislike the foods. Minä pidän kahvista. Minä en tykkää tomaatista. Minä rakastan spagettia ja lihapullia. Minä vihaan pihviä. Kiitos! See you in the next lesson!